دوك نروحوا للوامب. الوامب باش نتفاهموا كبير شويه. دونك حنا اون فا تيليشارج، نحطو يتيليشارجي، نحبس لو طون يتيليشارجا، كي فيه 400 ميغا جوبونس ولا كيك شوز كوم سا، مش كيما لي زي بي اش بي. على وامب سيرفر. وكاين الكسامب. دونك حنا بون on a choisi l'AMP, on a choisi l'AMP, c'est pas grave. Donc la version 64 bits. Parce que je suis un 64. Pour ceux qui ont des versions 32 bits, لازم télécharger وهذا. Donc voilà. On va essayer. Voilà. Donc حنا télécharger وهذا. هذا مي خشين. جاي بزاف. في واحد 400 mégas. On va passer au téléchargement directement. Et normalement on va obtenir. Donc نجيو هنا. Et on va cliquer. On va voir la taille تاعو قداه. Voilà, 412 mégas. C'est 13 minutes. Là, je vais faire pause pour les 13 minutes et je reviens juste après. Voilà, le WAMP est fini. Donc, un peu plus de 12 minutes quand même. Bon, on est un peu mais j'étais un petit peu occupé à autre chose. Donc, on va installer Kimakbil. Donc, déjà, avant ça, on va juste. Parce que, alors, il n'y a rien de installation. Vous cliquez sur le fichier, une fois installé, vous pouvez ajouter manuellement. Chaque version a sa propre configuration. Création automatique de répertoire, créer sous répertoire, cliquez le lien localhost, fonctionnalité, gérer les services, passer, installer, gérer les paramètres. Donc il n'y a aucun prérequis apparemment. Apparemment. هكذا. حسب الشوفة ما كانش حاجة لازم تنستالها على بوس مش كيما ايزي بي اش بي بيان كو بيسك انستالينا الايزي بي اش بي هو رايح كومون دي رايح يفيدنا هنا مع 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 وامب اوتوماتيكمون. دونك اللي عنده 32 بيت هنا في وامب، دونك كاين لا فيرسيون 32 بيت لا فيرسيون 64 بيت. دونك لازم يكليكي هنا باش يتيليشارجي لا فيرسيون 32 بيت. داكور. دونك فوالا. Apparemment, ما كان حتى prérequis, donc on va juste installer notre. Voilà, je sais même pas où il est. Apparemment, voilà, on va aller à téléchargement, download, et on va l'installer. Voilà, exécuter. Et on va l'exécuter le plus normalement du monde. Donc نعاود l'opération تاع قبيله pour باش يكونش اشكال. ها هو. دونك سي وامب معليش كيعود في السي ديريكتومون. معليش هو البلوز امبورطون. بلوز امبورطون جو vous explique واش كاين مشكل في لي انستالاسيون. لي انستالاسيون كون يديرهم هنا في بروغرام فايل ولا يديرهم في بروغرام سا بوز بروبليم. هنا يعود ما عندوش لا مان وما نقدروش تسمى الحاجه اللي نحطوها راح دير لنا مشاكل بزاف. اور كو كيما راهو هكذا نورمالمون سا ديفري الي. فوالا. دونك سويفون انستالي. دونك لو طون يخلص نولي. Donc voilà, قريب يخلص l'installation. Je n'ai eu aucun message d'erreur pour le moment. Juste نكملوا l'installation ونحاول نديماري وامب ونشوفوا الا كان يمشي. هذه هي. Voilà, l'installation touche à sa fin. eExplorer sera un navigateur utilisé par WAMP Server. Voulez-vous choisir un autre navigateur? On va lui dire oui. Je vais essayer de sélectionner Chrome. J'aime pas trop Internet Explorer اللي قبل اللي في الويندوز 7 وحدر تعديس مليح mais pas avant. Donc هنا Google Chrome et on choisit Chrome. Voilà.
Alors, Notepad. Et oui, alors, voulez-vous choisir un autre? Non. Donc, Notepad. Impossible de démarrer le programme car il manque VC Run. Donc, la dernière fois. VC Runtime 140.dll sur votre ordinateur. Essayez de réinstaller le programme pour corriger ce problème. Alors, هذا الأول. On va valider. VSCR 200 120. Donc, لازم نكتبهم برك. Donc, je vais lancer des trucs باش نكتب au fur et à mesure. Pardon. Et voilà, donc il y aura un petit donc هذا الثاني. Voilà, suivant. Terminé. Donc, حنا ما ندير والو jusqu'à régler ce genre de problème. Donc, première des choses, حنا on va essayer de installer كيما تفهمنا la dernière fois. Les visuels C++. حنا قبيل انستالينا 2000 في l'Easy PHP انستالينا normalement 2008 ولا on va installer 2010, 2011 et 2000. Voilà, donc visuel C++. Voilà. Et on installe. On va installer directement 2015. Et on voit si le problème est résolu. On va procéder بهذه الطريقة. On va d'abord installer français télécharger. On a un système 64 bits donc on télécharger هذا et non pas هذا. Next. Et how it جيب فيه 13 mégas 14 mégas plutôt. Voilà. Voilà. Donc, installer. J'accepte. Installer. Alors, il y a eu un cas, mal fait, il a installé le visuel C++. Alors, le problème, là, il faut le régler. Si vous n'arrivez pas, ça veut dire ou, je vous explique. Ou la session تاعكم n'est pas une session administrateur. Alors que là, si je clique là, je suis en tant qu'administrateur. Il faut être un administrateur. Si vous n'êtes pas un administrateur, il faut passer en administrateur. Je ne peux pas régler ce genre de problème. C'est pas possible. Il faut que tout le monde joue avec des sessions les PC en mode administrateur. هذه واحدة. زوج. لما تنستاليش, ça veut dire que il n'y a pas assez de place في السي ولا الكاش معمر ولا دونك باش تريغليو هذا الجور دو بروبليم ثاني راه ايت انستاليت بور ريغلي سو جور دو بروبليم روحوا تيليشارجيو هذا لو لوجيسيال سي كلينر هاهو تيليشارجيو هاد لا فيرسيون غراتويت هنا سورتو لي زورديناتور اللي عندهم وقت وهما يفونكسيونيو اي تو سا دونك généralement c'est le cas. Télécharger, voilà. Télécharger latest version, et installer là ou exécuter. Je ne vais pas le faire maintenant. Installer là, exécuter là, dire cleaner, nettoyer le PC. Et nettoyer comme le PC et réessayer l'installation de visuel C++, normalement, donc ça. Ceci est dit, c'est bon. خلاص دوك نعاود نريديماري المون تاعي فوالا تو est bien oui alors MS VCR 110 قبل ما خرجها ليش صح برك وحدها هذه بيكو ديمارا mais on va arrêter quand même le service ونروحو هنا ونديرو arrêter le processus ولا هذا web manager هاو خرج خلاص حنا واش نديرو نروحو
puisque مازال المشكل تاع MS VCR 110 نروحو toujours le visuel mais l'installer en 2013. Voilà, donc هنا هنا toujours هنا next et voilà. Et on installe. Exécuter. J'accepte les conditions. Installer. Oui, il faut faire attention à 64 bits et 32 bits toujours, hein. Donc voilà. خلص نقفلو et je redémarre. Le problème est toujours d'actualité. Donc on installe 2010. Et voilà. 2010. Visual 2010. On a 64 bits. Non, voilà. Non. Faut faire attention, hein. Faut faire attention. Parce que هنا أعطاني les deux liens en même temps. مش كيما قبيل نخير. هنا هم deux liens séparés. Voilà. Donc là, on installe 2010. J'ai lu les termes. C'est pas grave ça. Installer. Progression de l'installation. خلص. Terminé. On ferme. Et on redémarre le WAMP. Toujours. Alors, quand il y a ce problème, c'est là, on va carrément aller chercher ce MSVCR 120, 110. Normalement, c'est ça. Donc, on va le habsou, parce qu'il pose problème réellement. Donc, l'expo MSVCR 110.dll. هو اللي راهو يبوز بروبليم. Déjà, كلمة وامب elle revient, شفتوها هاي. هنا غير الموك هذا. Voilà, donc كاين des solutions. كاين how to fix MSVCR. Donc là déjà vous pourrez trouver. On va juste télécharger la DLL. Mais bon, on tourne quand même à comment le régler, on ne sait jamais, et je reviendrai. Alors bon, Annie, je viens de visionner cette vidéo, je viens juste de le faire, et apparemment, le fait que qu'on a démarré le problème justement il est à MSVCR 110.dll. Donc ce qu'on va faire, ما يعطيناش لا مان باش نقفلوه من ثم. انا شو اوبليجي نقفلوه من ديماري جيستيونير دو تاج. ce qu'il a fait هو في la vidéo justement. Et par contre, ce qu'il faut faire apparemment, donc il faut d'abord désinstaller WAMP Server et ensuite installer Visual C++ 2012 et le réinstaller. Voilà, donc il a été désinstallé, il faut redémarrer le PC. Donc, on va redémarrer le PC et je reviens dans un moment. Willina, donc le PC a redémarré. Voilà, donc une fois redémarré, on va laisser juste l'antivirus y démarrer parce que ça veut dire que le PC n'a pas encore tout à fait tous les services n'a pas encore chargé en mémoire tous les services.
Voilà. Donc maintenant, ce qu'il faut faire, c'est installer Visual C++ 2012. Éventuellement. Donc Visual, voilà, 2012. Apparemment 2012 وحده كان غادي يريقل المشكل مي بون ça pas tel cas جربته وحده سي 2012 ما ريقلش المشكل ça dépend en fait ça dépend donc حنا ما خاسرين والو on installe juste 2012 update 4 plusieurs updates apparemment. Allez, on va télécharger celui-là, 64 bits. Voilà. Et voilà. J'espère que ça va régler le problème. Si ça ne règle pas le problème, on le réglera d'une autre manière. Mais j'espère que Touma Hadi va régler votre problème. C'est pas grave. Voilà. Voilà, خلاص, on ferme et on réinstalle en fait, on réinstalle WAMP. Alors normalement maintenant, voilà. Donc la réinstallation de WAMP qui m'a la première fois, donc le temps juste de l'installer et je reviens. Voilà, l'installation touche à sa fin, il n'y a pas eu de message d'erreur. Donc مازلنا ما لحقناش لي زيرور تاع قبيل جيسبر كو ما نلحقولهمش. Donc une fois fini l'installation, il va voilà, choisir un navigateur. Donc, on refait les mêmes choix que tout à l'heure. Donc on va au Google. Me concernant كل واحد يدبر راسو يحب يدير نو يخليها نو خير وكرام. Concernant le bloc-notes, bon, je vais dire oui cette fois-ci. On aura نخير bon ما لقيناش tant pis خليه كيما راه. J'essaie au minimum ما نطولش في la vidéo parce que راح déjà quand même راح تجي شوي طويلة. Donc voilà. تجي شوي طويلة c'est comme ça. C'est pour ça que j'essaie d'abréger de temps en temps ما نطولش في الحكاية بزاف. Donc voilà, suivant. Et normalement terminé. خلاص جات هذه تسمى ça veut dire que démarre normalement. Autoriser l'accès parce que هذا c'est le pare-feu تاع Windows donc il faut autoriser l'accès pour les deux. Et voilà, normalement parce que مازال ما démarrage donc on va le démarrer. Et normalement c'est bon. خلاص ما خرجنا aucun message d'erreur مازال rouge donc مازال ما démarrage donc voilà, il est devenu vert carrément. C'est-à-dire que les services démarrent et tous les services sont lancés. خلاص معناتها tous les services sont lancés, ça veut dire quoi? Ça veut dire que كون نروح هنا ونكتب ايزي بي اش بي داك اللي تحب نستعملهم في زوج يفو با واحد يكفي. مي دون لو كا فو فيت تو لي دو لازم الواحد منهم يكون طافي فو با كيكونوا في زوج مديماريين تفهموا مليح. دونك هنا هادو مال ديماري باسكو حاكم شويه لا ميموار اي تو سا. دونك لوكال هوست ولا 127.0.0.1 ديروا اونتري اي نورمالمون ندخلوا للداشبورد اكزاكتومون ويب سيرفر ا ديماري اي فونكسيون بيان. بي اش بي ماي ادمين بارابور كيما قبل ايزي بي اش بي نورمالمون يفونكسيوني مليح. الوغ هنا سي فوالا خشينا روت et sans mot de passe normalement on y va. Voilà c'est bon. هاي الانترفاس. Donc là je pourrais utiliser واحد منهم. Alors وين حوايجو يتحطوا سي باسكو هو تنستال هنا ها هنا اي هاي au niveau www.
Voilà, tout simplement. Tout fonctionne normalement. Tout fonctionne normalement. Merci beaucoup. نقول لكم إن شاء الله نتلاقاو lors de la conférence mardi prochain. On sera Inch'Allah le 12 de ce mois, du mois de décembre. إلى اللقاء.